ʻō nei. C'est une joie d'être accueilli. ʻoaʻoa nō māua i fāriʻihia mai. Par le pasteur Maurice et par Angèle. Nā tō tāvini e tōna hoa vahine. Par leur accueil naturel polynésien. Nā roto ia i te fāriʻi pōpō-raʻa tō te nūnaʻa māʻohi. C'est quelque chose d'être accueilli par le sourire. E ʻoaʻoa rahi mai te mea fāriʻihia mai nā roto i te hōʻē mata ʻanaʻanatae. Et bien sûr, Dieu a rempli nos cœurs d'amour. E ʻoia mau, fāriʻi mai te Atua i tō māua ʻāʻau i te heu. C'est vrai que je suis retraité. E parau mau ē, ʻua faʻatuaʻahia vau. Mais je dois dire que Dieu a animé ma retraite de sa parole. Terā rā, ʻua fāriʻi mai te Atua i tōʻu nei faʻatuaʻaraʻa i tāna ra parau. Je suis venu ici à Moorea. I haere mai nei au i Moʻorea nei. Quand l'église était avec des troncs de cocotier. Te tau e vai ra te fare pureraʻa i raro aʻe i nā pou e maha tumu haʻari. Peut-être il y a des gens ici qui ne savaient pas qu'avant il y avait une église en cocotier. Mea nehenehe tē vai ra i rotopū ia ʻoutou ʻaita i ʻite tē vai ra hōʻē fare pure i ʻō i raro e hāmanihia i te pou. Mais j'ai connu ça. J'ai connu ça. E ʻite au i te reira. Et j'avais reçu dans mon cœur, et j'ai reçu dans mon cœur. E ʻua vai mai te reira i roto i te hōhoʻaraʻa o tōʻu nei ʻāʻau. Il y a 35 ans en arrière, E 35 matahiti i muri i teie nei. Les îles espèrent en moi. E mau motu atoʻa ʻo tē tīaʻi ra iāʻu. Et bien sûr, c'est Jésus qui parle, les îles espèrent en moi. E parau mau Ietu tē parau ra ē, tē tīaʻi ra te mau motu atoʻa iāʻu nei. Il y a une promesse particulière pour les îles du monde entier. E tē vai ra te hōʻē parau tohu nō te mau motu atoʻa o teie nei ao. Vous savez, quand on voit la Terre de l'espace, Tē ʻoutou i ʻitehia mai te fenua mai te raʻi mai. On voit une planète bleue. E ʻitehia ia te hōʻē paraneta i te ʻū nīnau. Avec des grands continents. E ʻitehia te mau fenua rarahi. Et au milieu de ces grands continents, E rōpū i taua mau fenua rarahi ra. Il y a des colliers de perles. E ʻitehia ra ia teie hei pohe. Ce sont les îles du monde entier. E parau ia te reira nō te mau motu o teie nei ao. Dieu a voulu décorer sa planète. E hinaʻaro ra te Atua e faʻanehenehe i tāna ra paraneta i hāmani. Par les îles merveilleuses. Nā roto i teie mau motu nehenehe mau. Et les vôtres. Tō ʻoutou mau motu. La Polynésie. ʻO te Pōrīnetia Farāni. Mais j'ai eu l'occasion de prêcher l'évangile. E fānaʻo au i te aʻoraʻa i te ʻevaneria. Dans toutes les îles de l'Atlantique du Nord de la France. E roto i te mau motu, i roto i te moana Ataranitira i te pae ʻapatoʻa ra. Et je dois dire que c'est vrai, les îles espèrent toujours quelque chose qui arrive. E parau mau te reira te mau motu, tē tīaʻi ra rātou te hōʻē ʻohipa ʻia tupu. Et comme les ancêtres attendaient ce qui arrivait par la mer, E te mau tupuna ʻo tē tīaʻi ra i teie mau mea atoʻa e haere mai nei nā te moana. Alors bien sûr, quelquefois ça arrive maintenant par les airs. E teie nei, e ʻite tātou ē, tē tae atoʻa mai ʻoia mai te raʻi mai. Mais les îles sont toujours dans l'espoir. E mau motu atoʻa tē noho ra rātou i roto i te tīaʻiraʻa. De la bonne nouvelle qui arrive. I te parau ʻoaʻoa ʻāpī e tae mai. Êtes-vous dans cet espoir encore ce matin ? Tei roto ʻoutou i te reira tīaʻiraʻa i teie poʻipoʻi ? Alors c'est bien. Alléluia. Alors c'est bien, Annie, on est au bon endroit au bon moment. Nō reira, tō nei hoa Annie, tano hoa tāua te haereraʻa mai te taime tano mau. Et j'aimerais partager l'évangile avec vous. Est-ce que vous avez soif de l'évangile ? E tē hinaʻaro nei au e ʻōpere maitaʻi ia ʻoutou te ʻevaneria, tē vai ana i teie nei poʻihā ia ʻoutou. On n'est pas venu parler de nous. ʻAita māua i haere mai e parau, te parau nō māua nei. La réunion concerne quelqu'un de plus merveilleux que nous. Teie rururaʻa, e parau ia nō te hōʻē taʻata hau atu i te faʻahiahia ia tātou nei. Cette réunion concerne Jésus. E teie nei rururaʻa, parau ia nō Ietu. Parce que quand lui prend toute la place, ʻIa ʻite na tātou ē ʻōna tē rave i te parahiraʻa atoʻa. Alors tout est transformé. E riro i te mau mea atoʻa i te tauihia. Et il sera question de lui dans l'évangile de Jean au chapitre 1er, juste un verset pour introduire. E parau ia tātou nōna i roto ia i te ʻevaneria a Ioane, pene 1, te ʻīrava 1, au verset 12. ʻŌmuaraʻa. Jean, chapitre 1er, verset 12. E Ioane, pene 11, pene 1, ʻīrava 12. Il est question là de ceux qui ont reçu Jésus. E parau ia te reira nō te mau feiā i fāriʻi ia Ietu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, I te mau taʻata atoʻa i fāriʻi iāna. À ceux qui croient en son nom. Nā te mau taʻata atoʻa ʻo tē tiʻaturi i tōna ra iʻoa. Elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Et quelqu'un peut dire Amen. Amen. Alléluia. ʻOroʻa ia ia rātou i te iʻoa o Ietu. Jésus nous a donné un pouvoir. ʻUa hōroʻa mai Ietu ia tātou te tahi mana. Dans ce monde, les hommes se battent pour le pouvoir. I roto i teie nei ao, tē ʻaro nei te taʻata ʻia roaʻa ia rātou te faʻatereraʻa. Il y aura bientôt les élections, même en Polynésie. E fātata roa tātou e ō atu te mea māʻitiraʻa i Pōrīnetia atoʻa nei. Et les chefs cherchent le pouvoir. E te mau faʻatere, ʻo tē ʻimi nei i taua mana ra. Politique. Pae poritita. Religieux. Pae faʻaroʻo. Et même Carrefour essaie d'avoir le pouvoir économique. E mai ia Carrefour atoʻa tē ʻimi nei ʻoia i te mana i niʻa i te pae o te ʻimiraʻa faufaʻa. Tous veulent connaître ce pouvoir. E tāʻatoʻa rā tē hinaʻaro nei i taua mana ra. Mais j'aimerais qu'ensemble vous réalisiez tout le pouvoir que Dieu nous a donné ce matin. Tē hinaʻaro nei rā vau ʻia ʻite ʻoutou te mau mana o tā ʻoutou i fānaʻo noa mai te Atua. Et ce premier pouvoir que Dieu nous donne ce matin, E teie nei mana mātāmua roa tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi. C'est un pouvoir de transformation. E ia mana i te tauiraʻahia. Il nous a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Roaʻa mai ia tātou te mana i te riroraʻa mai tātou e mau tamariʻi a te Atua. Est-ce qu'il y a des gens qui ont été adoptés ici ? Tē vai ra ānei te mau feiā i faʻaʻamuhia i ʻō nei? Il y a des gens adoptés ? Tē vai ra te mau feiā i faʻaʻamuhia i ʻō nei? Alors vous avez été invités dans une nouvelle maison. Nō reira, ʻua tītauhia ʻoutou ʻia noho atu i te ʻutuāfare ʻāpī. Peut-être vous avez commencé tout bébé. Pēnei aʻe e haʻamata ra ʻoutou i tō ʻoutou vai ʻaiūraʻa. Et puis après, votre papa adoptif ou la maman adoptive, ʻAre tō ʻoutou metua faʻaʻamu. Elle a dit, mais tu peux te conduire comme un enfant de la maison. E tiʻa atoʻa ia ʻoe i te riro mai hōʻē tamariʻi nō te ʻutuāfare. Tu peux ouvrir le placard. E tiʻa ia ʻoe ʻia tātara mai te mau ʻātaʻa. Prendre le mât. Rave mai te māʻa. Tu es à ta maison. ʻO tō ʻoe teie ʻutuāfare. Et votre vie a été transformée. E riro te reira taime i tō ʻoutou oraraʻa i te tauihia. Vous avez été adopté dans une nouvelle maison. I faʻaʻamuhia ʻoutou i roto i te hōʻē ʻutuāfare ʻāpī. Et vous êtes devenus l'homme et la femme que vous êtes. E riro mai ʻoutou te tāne, ʻaore rā te vahine, e vai ʻoutou i teie mahana. Vous n'avez plus entendu la voix de votre papa. ʻAita ʻoutou i mātau i te faʻaroʻo i te reo o tō ʻoutou metua tāne. Géniteur. E fānau mai ʻoutou. Ou de votre maman, votre vraie maman génitrice. E tō ʻoutou metua vahine fānau atoʻa, ʻaita ʻoutou e faʻaroʻo i tōna reo. Mais vous avez été éduqués dans une autre maison. Terā rā, ʻua faʻaʻamuhia, ʻua haʻapiʻihia ʻoutou i te oraraʻa i roto i te ʻutuāfare ʻāpī. C'est exactement ce que Jésus veut faire. ʻO te mea atoʻa ia tā Ietu e hinaʻaro e rave nō ʻoutou i teie poʻipoʻi. La Bible dit que nous étions tous des enfants de colère. E tē nā ʻō ra te Pīpīria, i riro noa tātou mau tamariʻi o rurehau. On a été élevés dans une civilisation de colère. I faʻaʻamu, i ora mai hoʻi tātou i roto i te hōʻē oraraʻa ʻīria. Où il y a des guerres, des rancunes. E ʻitehia te mau tamaʻi atoʻa, te mau amuamu atoʻa. De l'amertume, des difficultés. E te oti te maramara, e te fifi hoʻi o te oraraʻa. Et nous étions par nature, dit l'Écriture, E tō tātou ia huru te reira i au te pāpaʻiraʻa. Des enfants de colère. E mau tamariʻi nō ʻōrurehau. Destinés à la colère. ʻO tei faʻataʻahia nō te ʻōrure i te hau. À boire, à fumer. I te oraraʻa, i te inuraʻa, i te puipuiraʻa i te ʻāvaʻe taero, faʻaraveraʻa i te mau ʻohipa faʻaoaoa. Nous nous soucions pas de notre corps. ʻAita roa tātou i tāuʻa i te huru o tō tātou nei tino. Nous enivrant, dépensant sans compter. Tē huana nei tātou i tā tātou faufaʻa mā te ʻore e taiʻo i te reira. Dans une espèce de folie collective. I roto i te tahi oraraʻa maʻamaʻa taʻatoʻa. Mais Dieu nous donne la possibilité, le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Terā te Atua, Ietu, ʻua hōroʻa mai ʻōna ia tātou te mana, te riroraʻa mai e te mau tamariʻi nāna. L'apôtre Jean qui a écrit cet évangile Te ʻāpōsetolo Ioane ʻo tei pāpaʻi i taua nei ʻevaneria. Va confirmer cette parole ʻA haʻapāpū mai ʻoia i teie nei pāpaʻiraʻa. Dans ses épîtres. I roto i tāna mau ʻepetitore. Et il dira, et nous sommes maintenant enfants de Dieu. E tē nā ʻō ra te parau ē, e riro mai nei tātou e mau tamariʻi a te Atua. Et bien sûr, au lieu d'être ces enfants indisciplinés, Inaha hoʻi, e ʻere atu ra ia tātou te mau tamariʻi faʻaroʻo ʻore, nous sommes devenus enfants de Dieu. Riro mai rā tātou e mau tamariʻi nā te Atua. Et c'est Jean qui dira, et nous le sommes. Alléluia. E Ioane, ʻo Ioane iho tei parau i te reira, ʻua riro aʻera tātou mai te reira. Et nous sommes devenus par la foi. E ʻua riro mai tātou te reira nā roto i tō tātou nei faʻaroʻo. Parce que nous avons tous, les uns et les autres, été accueillis dans la maison. Nō te mea tātou, tātaʻitahi, ʻo tē fāriʻihia i roto i te ʻutuāfare. Et parce que nous avons accès au pain et au vin. Nō te mea, ʻua fāriʻi tātou i te ʻāuʻa e te pane. Et cette table est le pain des forts. E teie nei ʻamuraʻa māʻa, e ʻamuraʻa māʻa ia nā te feiā pūai. Et à le prendre sans cesse dans la maison. E te rave mātau ā te reira i roto i te ʻutuāfare. Il y a là la guérison. Tē vai nei i ʻō nei te faʻaoraraʻa maʻi. Il y a là la force de vivre. E tē vai atoʻa ra te mana pūai nō te ora. Non pas comme vivre dans la maison de terre. ʻEiaha i te oraraʻa i teie fenua i teie nei ao. Où quand on mange le poisson cru, E ʻamu na i te iʻa ota. On a la force de déplacer des broussailleurs. E roaʻa mai ia tātou te pūai nō te faʻaʻohipa i te tāpūai. Mais quand on mange ce ma'a-là, mes amis, ʻIa ʻamu rā tātou i teie nei māʻa. On porte plus le débroussailleur. ʻAita tātou e ʻamu faʻahou i teie nei tāpūai here. On dit aux montagnes, retirez-vous de là. E parau tātou i te mouʻa e faʻaea na ʻoe i te vāhi e ʻaʻo atu i roto i te miti. Alléluia. Alléluia. Voilà cette table à laquelle nous participons. E terā ia te huru o teie ʻamuraʻa māʻa o tā tātou e rave i teie nei. Parce que c'est la table du Père. ʻO te mea te ʻamuraʻa māʻa teie tō tātou Metua. Mes frères et sœurs, il vous a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Tōʻu nei mau tuahine, mau taeaʻe, ʻua hōroʻa mai ʻoia ia tātou i te mana i te riroraʻa e mau tamariʻi nāna. Et partout où je vais dans les îles, il y a un problème. E mau vāhi atoʻa e haere atu i te mau motu, tē vai nei te fifi. Il y a un problème pour hériter les terres, hein. E tē vai nei te fifi taʻa ʻē nō te faturaʻa mai ʻoe i tā ʻoe ra fenua. Partout, il y a des indivisions. Nō te mea i te mau vāhi atoʻa, ʻaita te mau fenua i oti i te vāvāhihia. À cette table-là, il y a l'unité. Teie nei ʻamuraʻa māʻa e ʻitehia ia te hōʻēraʻa. Sur cette terre, on va vous voler les terres. I teie nei ao tā tātou e ora nei, e ʻiāhia tō ʻoutou mau fenua. À cette table, on vous offre le ciel. I teie nei ʻamuraʻa māʻa, hōroʻahia mai nō ʻoutou te oraraʻa i te raʻi. Et si ici-bas, on peut vous voler des terres, Mai te peu i teie nei ao, e ʻiāhia tō ʻoutou mau fenua. Personne ne peut voler l'héritage que vous avez dans le ciel. ʻAita rā hōʻē tino taʻata e roaʻa iāna te ʻeiā, te mea faʻataʻahia nō. Il vous a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. I hōroʻahia mai ia ʻoutou te mana i te riroraʻa ʻoutou e mau tamariʻi nā te Atua. Et nous le sommes. E ʻua riro aʻera tātou mai te reira. Peut-être quelqu'un ne l'est pas encore. ʻAita paha hōʻē i roto ia tātou i tae atu ra i terā faito. Comment le devenir, pasteur ? E nāhea ia te ʻorometua e tīpae ai i reira? C'est tout simple. Mea ʻōhie roa. Il n'y a même pas besoin de savoir écrire. ʻAita e faufaʻa nō ʻoe i ʻite nāhea i pāpaʻi. Celui qui croira ʻO tei tiʻaturi. Et sera baptisé E ʻo tei pāpetitohia. Sera sauvé. Alléluia. Alléluia. Et si quelqu'un ne s'est pas baigné encore, E mai te peu tē vai ra i roto ia tātou ʻaita i hapu aʻenei i te pape. Mais se baigne que ceux qui croient. Ouais. E ʻo tei hapu ra, te reira ia. C'est pour ça, avant de baptiser, on dit, est-ce que tu crois au Seigneur Jésus ? Nō reira, hou ʻa pāpetitohia ai, e uihia iāna, tiʻaturi ānei ʻoe i te Fatu ra ia Ietu. Et dès que vous croyez, vous avez part à l'héritage. I te taime ʻoutou ʻa tiʻaturi ai i te reira, ʻua roaʻa ia ʻoutou tā ʻoutou ra tuhaʻa. Vous pouvez vous baigner. E tiʻa ia ʻoutou i te hapuraʻa i te pape. Et vous pouvez ensuite avoir part à votre héritage. E reira ia e roaʻa ai ia ʻoutou teie nei faufaʻa i faʻataʻahia nō ʻoutou. C'est la guérison. Te faʻaoraraʻa maʻi. C'est la bonne santé. E te tino maitaʻi. C'est une table sécurisée. Teie nei ʻamuraʻa māʻa, e ʻamuraʻa māʻa, ʻamuraʻa pāpūhia. Plus précieuse que l'or. E hau atu tōna faufaʻa i te ʻauro. Parce que même si vous cachez de l'or à la maison, Mai te peu e faʻatahuna ʻoutou i tā ʻoutou ʻauro i tō ʻoutou fare. Il peut vous être volé. E riro atoʻa ʻoia i te ʻiāhia. Mais le pain du ciel, personne ne peut vous le retirer. Teie nei rā pane o te raʻi, ʻaore roa e taʻata e ʻiā te reira ia ʻoutou. Mais quand on devient enfant, ʻIa riro na tātou e mau tamariʻi nā te Atua. La Bible dit, tant que j'étais enfant, tant qu'on est enfant, on est esclave, en fait. Tē parau ra te Pīpīria, mai tō tātou vai tamariʻi ra, mea faʻatītīhia tātou. Parce qu'on dépend de papa et maman. Nō te mea, e arataʻihia tātou tō tātou metua tāne, tō tātou metua vahine. Pāpū ia ʻoutou teie parau. Et puis, quand vous êtes un enfant, vous buvez du lait. E tō ʻoutou vai tamariʻi ra, e inu noa ia ʻoutou i te ū. Là, j'en suis au lait, là. Teie mahana tē inu nei au te ū. Mais quand on devient grand, qu'est-ce qu'on veut ? ʻIa tupu mai tātou i te paʻari ra, e aha tā tātou hinaʻaro? De la viande. ʻO te iʻoa ʻanimara. Est-ce qu'on continue, vous voulez de la viande ? E hinaʻaro noa ānei ʻoutou i te iʻoa ʻanimara? Ou on arrête là pour commencer à baptiser quelqu'un, peut-être ? ʻAore rā, e faʻaea tātou te reira, e rave tātou i te pāpetitoraʻa i te hōʻē o tātou nei. On passe à la viande ? Haere tātou i te iʻoa ʻanimara. Parce que le pouvoir a ses exigences. Nō te mea te mana, tē vai ra te mau mea e tītauhia. Matthieu chapitre 9, versets 1 à 8. Mataio, pene 9. Te tahi atu mai te ʻīrava 8. Jésus, étant monté dans une barque, traversa la mer. Tē ʻite mai Ietu, ʻa taʻuma atu ai i roto i te hōʻē ra poti, ʻa haere atu ra i te tahi pae o te roto. Et alla dans sa ville. Et voici, on lui amena un paralytique couché sur un lit. I reira, ʻa faʻaʻite mai nei te hōʻē piriaʻoi, ʻo i niʻa i tōna raʻi. Jésus, voyant leur foi, dit au paralytique : Prends courage, mon enfant, tes péchés sont pardonnés. E te parau ra, e faʻaitoito, ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe ra mau hara. Sur quoi quelques scribes dirent au-dedans d'eux : Cet homme blasphème. I reira ia te mau pāpaʻi parau e nā ʻō ai ē, ʻua hara teie nei taʻata. Et Jésus, connaissant leurs mauvaises pensées, ʻAita hoʻi Ietu i tō rātou ra mau manaʻo ʻino. Pourquoi avez-vous de mauvaises pensées dans vos cœurs ? Nō te aha teie nei manaʻo ʻino e vai ai i roto ia ʻoutou? Car lequel est le plus aisé de dire : Tes péchés sont pardonnés, ou de dire : Lève-toi et marche ? Tei hea te mea ʻōhie ai te parau, faʻaʻorehia tā ʻoe mau hara, ʻaore rā ʻa tiʻa i niʻa, e ʻa hoʻi tō ʻoe ʻutuāfare? Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés. ʻIa ʻite ʻoutou ē, i roto i teie nei ao, tē vai ra te mana i te Tamaiti a te Atua i te faʻaʻoreraʻa i tā ʻoutou ra mau hara. Lève-toi, dit-il au paralytique, prends ton lit et va dans ta maison. Teie nei hapepa, tiʻa mai ʻoe, ʻa rave tō roʻi, ʻa hoʻi tō ʻutuāfare. Quand la foule vit cela, ʻIte aʻera teie nei nana i teie ʻohipa i tupu. Elle fut saisie de crainte. ʻĪ aʻera rātou i te mataʻu. Et elle glorifia Dieu, Faʻahanahana aʻera i te Atua. Qui a donné aux hommes I hōroʻa mai i te mau taʻata atoʻa. Un tel pouvoir. Te tahi mana fāito rahi. Alléluia. Aleluia. Le pouvoir Te mana. Nécessite du discernement. E mea tītauhia tātou i te ʻiteraʻa. Et la connaissance. E te pāpūraʻa tātou i te parau. Une fois que vous êtes devenu enfant de Dieu, ʻIa riro mai ʻoutou e tamariʻi nā te Atua. Sachez que Jésus a le pouvoir de pardonner tous vos péchés. ʻIa ʻite tātou ē tē vai ra te mana ia Ietu i te faʻaʻoreraʻa i te tāpaʻoraʻa o tā tātou mau hara. Et plus je visite les églises, plus je vois à quel point c'est important de parler que Jésus pardonne tous les péchés. Hau noa atu vau te haereraʻa nā roto i te mau motu, hau roa atu tōʻu ʻiteraʻa i te faufaʻa i te parauraʻa ē ʻo Ietu tē faʻaʻore i te hara. Ah, je sais, pasteur. E, ʻua ʻite au, e metua. Les péchés passés. Teie nei mau hara o tāʻu i maʻiri nei. Et moi, je vous dis qu'il pardonne les péchés passés. E parau ra vau ē, faʻaʻore ʻōna i te mau hara. Les présents. Tahito ra, i teie nei atoʻa. Et même les à venir. E teie tō mau hara e haere mai nei. Parce que vous devenez enfants de Dieu. Nō te mea i riro ai ʻoutou e mau tamariʻi nā te Atua. Et quand vous devenez responsable. ʻIa riro na ʻoutou te faʻatere. Dans la maison de Dieu. I roto i te ʻutuāfare o te Atua. Vous réalisez quelle est la puissance du pardon des péchés. E riro ia ʻoutou i ʻite te faufaʻa rahi o te faʻaʻoreraʻa hara. C'est le fait d'être complètement débarrassé de toute forme de culpabilité. ʻO te ʻereraʻa ia te oraraʻa mai ia tātou, ʻaita e hara faʻahou. Je suis venu aussi au Seigneur. I haere mai nei au i te Fatu. Après des années de péché. E rave rahi, i muri aʻe, e rave rahi mau matahiti ora i roto i te hara. J'ai été un marin. E riro ānei, riro noa au e mātaro. Et je vous passerai toutes les expériences terribles que j'ai vécues. E Eʻita vau e faʻaʻite atu ia ʻoutou te mau ʻohipa ʻino rahi i tupu i niʻa iāʻu. M'adonnant comme beaucoup de marins Mai te tāʻatoʻaraʻa o te mau mātaro. à la drogue, à l'alcool, à plein de choses I te ʻavaʻava taʻero, i te ʻava, i te rave rahi mau ʻohipa ʻino. qui ne sont pas glorieuses du tout. ʻAore roa e faʻahanahana i te Atua. Quand Jésus est venu me chercher sur une route, I haere mai Ietu e tiʻi iāʻu i te mau haereʻa. je ne suis pas converti dans une église. Christ est venu m'attraper. ʻAita vau e fāriu i roto i te hōʻē ʻĒtārētia, ʻo te Atua ihora tei haere roa mai, Ietu tei haere roa mai e tiʻi iāʻu. Et il a guéri mon fils instantanément devant mes yeux. E faʻaora ʻoia i tāʻu nei tamaiti i mua i tāʻu aro. Je venais pas dans une église. ʻAita vau e haere mai nei i te pureraʻa. Mais Dieu parle. Te reira te Atua tē paraparau. Il est ressuscité, celui dont je vous parle. I tiʻa mai ʻoia mai te pohe, ʻua ora, e tāʻu ia e parau atu nei ia ʻoutou. Et j'ai attendu 4 ans E ʻua tīaʻi au e 4 matahiti te maoro. avant de me lever pour le servir. Nō te tiʻaraʻa mai e tāvini atu ai iāna. Je considérais ma vie passée E faʻariro faʻafaufaʻa ra au tōʻu oraraʻa i tahito ra. me rendant indigne. E faʻariro ra iāʻu e mea ʻore e tiʻa. Et beaucoup de chrétiens sont encore comme handicapés. E rave rahi te mau Teretitiano e tē ora ra i te oraraʻa huma. Mais quand j'ai compris Iāʻu rā i ʻite. ce que dit l'Écriture, ʻO tā te Pāpaʻi e faʻahiti ra. ce qui s'est passé à Golgotha, ʻO te mau ʻohipa, ʻo te ʻohipa i tupu i tō rātou tā. quand le sang de Jésus a coulé, I te mea tahe i te toto o Ietu. quand ses mains ont été percées pour moi, I te mea ʻia pātitihia i tōna ra nau rima nōʻu. quand le clou est entré dans ses pieds, I te mea i te pātitihia ra i tōna ʻāvae. quand son flanc a été ouvert, ʻA hahaehia ia tōna ʻaoʻao. et qu'il s'est écrié : « Tout est accompli ! » E te mea ʻoia ʻa tuoro ai ē ʻua tupu te tāʻatoʻaraʻa. J'ai réalisé que tout, tout était effacé. E ʻite aʻera vau ē te mau mea tāʻu i ora i tahito ra, ʻua tāmā. La Bible dit qu'il a pris l'acte sur la croix, c'était un acte de justice. E faʻariro hoʻi aʻera te ʻohipa tāna i rave i niʻa i te tātauro, e parau faʻatiʻaraʻa i tōʻu nei oraraʻa. Dans les cieux, le Papa du ciel, E tō tātou ra Metua tāne i roto i te raʻi. qui voulait faire de nous des enfants d'adoption, ʻO tē hinaʻaro e faʻariro ia tātou e mau tamariʻi faʻaʻamu nāna. a offert le sang précieux de son unique Fils, E ʻua pūpū tāʻatoʻa ʻoia te toto o tāna tamaiti roʻo tahi. afin de faire de nous ses héritiers. ʻIa riro tātou e mau tamariʻi ei fatura i tāna ra faufaʻa. Et il a pris tous nos péchés. E nō reira ʻoia e rave tāʻatoʻa i tā tātou ra mau hara. Et l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. E inaha hoʻi te mau ʻohipa atoʻa tā tātou i rave, e mea haʻapohe ia nō tātou. Quand nos premiers parents s'étaient donnés au péché, Tō tātou ra mau metua i tahito ra i rave i te hara. dans ce merveilleux jardin d'Éden, I roto i teie nei ʻō i ʻEtene. quand la justice était passée, E i te taime o te parau tiʻa i ʻitehia. Puisque vous avez mangé cet arbre, vous mourrez. E nō tō ʻoutou ʻamuraʻa i te hotu o teie nei rāʻau e pohe ʻoutou. Dieu était désireux E te hinaʻaro rahi tō te Atua. de nous rendre la vie. E te hōroʻa faʻahoʻiraʻa mai i te ora nō tātou. L'Église, c'est pas un endroit où on fait de la morale. E te ʻĒtārētia nei, e ʻere ia te hōʻē vāhi nō te haʻapiʻiraʻa i te mau ʻohipa morale. C'est un endroit où on donne la vie. Hōʻē rā vāhi, nō te ʻiteraʻa, te roaʻaraʻa te ora. Pas la nôtre. ʻEiaha tō tātou ora. Celle de Jésus. Te ora rā nō ʻō mai iā Ietu ra. Parce qu'il a payé le prix pour pardonner tous nos péchés. Nō te mea ʻua ʻaufau ʻoia i te hoʻoraʻa nō tā tātou ra mau hara. Il a été fait pour nous sanctification. ʻUa riro ʻoia ei mea moʻa nō tātou nei. Rédemption. E faʻaoreraʻa i tā tātou ra mau hara. Et justification. E parau faʻatiʻaraʻa ia tātou nei. C'est lui qui l'a fait. Nāna e faʻatupu te reira. Au début de ma conversion, I te ʻōmuaraʻa o tōʻu nei fāriuraʻa. comme beaucoup de chrétiens, je crois, Mai te huru o te reo te tāʻatoʻaraʻa o te mau Teretitiano. j'ai essayé de faire mieux. ʻUa ʻimi vau i te rāveʻa e rave ra i te mea hau atu ai te maitaʻi. J'ai essayé de me changer moi-même. ʻImi aʻe vau i te rāveʻa e taui noa, nāʻu noa e taui iāʻu. J'étais un petit bébé plein d'orgueil. E mai te hōʻē ʻaiū ra ʻo teʻoteʻo mau. Alors partout où j'allais, je criais : « J'aime Jésus, j'aime Jésus ! » I te mau vāhi atoʻa tāʻu i haere, e tuoro noa vau ē, here vau iā Ietu, here vau iā Ietu. Mais quand j'ai compris que c'est lui qui changeait ma vie, I te mea rā māramarama ai au ē, ʻoia te tiʻa i te taui i tōʻu nei oraraʻa. Alors là, tout a changé. I reira tāʻu te mea i tāʻatoʻa i taui ai. Et j'ai compris cette parole : ce n'est plus moi qui vis. E māramarama aʻera vau i taua parau ra, tē nā ʻō ra, e ʻere atu ra vau tē ora. C'est le Christ maintenant. ʻO te Mesia rā i teie nei. Qui vit en moi. Tē ora ra i roto iāʻu nei. Amen. C'est important de vivre dans un plein pardon. E faufaʻa rahi nō tātou te oraraʻa, i roto i te oraraʻa tātarahapa faʻaoraraʻa. En tant que pasteur et missionnaire, je fais encore plein d'erreurs. Noa atu ā paʻi au e ʻorometua, e haere ra vau e poro i te ʻevaneria, e rave rā vau i te tahi mau ʻohipa hape. Mais je suis sans cesse réinvité dans la maison. Teie nei rā, pinepine au te tītauhia mai i roto i te ʻutuāfare. Et là, devant la parole de mon papa, I mua i teie nei parau pāpaʻi a tōʻu metua tāne. Devant cette parole vivante, I mua i teie nei parau ora. Ah, il me dit, t'es encore là ? Tē nā ʻō mai ra ʻōna, tei ʻō nei ā ʻoe. Tu viens encore te promener ? Haere mai ra ʻoe e ʻori haere. Oh, tu as cru encore que tu pouvais faire quelque chose ? Tiʻaturi ʻoe, tiʻa iā ʻoe i te raveraʻa i te tahi ʻohipa. Ah, mais papa, tu me connais. ʻOe, tōʻu metua tāne, ʻite hoʻi ʻoe ʻo vai vau. Et il m'accueille toujours en disant, c'est bien que tu sois là. E fāriʻi ʻoia iāʻu mā te parau mai ē, māuruuru i tō ʻoe taeraʻa mai. Tu es comme ce paralytique, en fait. Mai te huru ra ʻoe mai teie nei taʻata hapepa. Et souvent, il me dit, allez, maintenant, lève-toi et marche. Nō reira, te mea, ʻa tiʻa, e oti haere. Alléluia. Haleluia. Parce qu'il ne fait pas de nous des religieux, hein. ʻAita ʻoia e faʻariro ia tātou ei mau taʻata paʻi. Mais il fait de nous des amoureux. E rave rā ʻoia ia tātou mau taʻata ʻo tei ʻī i te here. Et sans cesse, on se lève pour courir dans ses bras. E pinepine tātou i te tiʻaraʻa nō te horo atu ʻia tauāhihia mai tātou. Et venir avec vous partager ce repas ce matin. E te hoʻi rā mai teie poʻipoʻi ʻāmui tātou i te rā ʻāmui i teie nei ʻamuraʻa. Jésus a le pouvoir de tout pardonner. E roaʻa ia Ietu te mana nō te faʻaʻoreraʻa i te tāʻatoʻaraʻa te mau hapa. Combien sont encore accusés dans votre conscience ? E hia rahi rā i rotopū ia tātou nei, tē faʻahapahapa noa ia ra i tō tātou nei feruriraʻa. Ah, pasteur, si vous saviez. E nā reira e te ʻorometua, ānei ʻoe i ʻite. Et le diable, il vient dans vos souvenirs. E reira te tiaporo haere mai i roto i tō ʻoutou ra mau feruriraʻa. Tu te souviens ce que t'as fait à cette fille-là ? Haʻamanaʻo aʻera ʻoe i te ʻohipa tā ʻoe i rave i taua pōtiʻi ra. Tu te souviens ce que t'as volé là ? E haʻamanaʻo ra ʻoe i te mea tā ʻoe i ʻeiā. Et toi, tu crois que tu peux parler de Jésus ? E manaʻo anaʻe ʻoe, e tiʻa iā ʻoe e paraparau nō Ietu. Tu te souviens là ? Toi, t'es chrétien, tu as trahi encore ? E haʻamanaʻo ra ʻoe, ʻoe Teretitiano, ʻua haʻavare faʻahou ā ʻoe. Alors vous pouvez venir comme, vous pouvez vous mettre à marcher exactement comme a marché Pierre. E tiʻa iā ʻoutou te haereraʻa mai tei haerehia e Petero. Pierre avait laissé Jésus. Petero i faʻaruʻe ia Ietu. Et quand Jésus ressuscite, E te taime e tō Ietu ʻa tiʻa faʻahou mai ai mai te pohe. Le premier qui vient voir, c'est qui ? E te haere taʻata mātāmua e haere mai e fārerei, ʻo vai? Et il dit alors, Pierre, est-ce que tu m'aimes ? E nā ʻō aʻera ʻoia e Petero, here ānei ʻoe iāʻu? On fait le point. E te mea te reira tuatāpapahia. Et est-ce que Jésus l'a mis dehors ? ʻUa tuʻu ānei Ietu iāna i rāpaeʻau? Ben, il vous met pas dehors. ʻEita ʻoia e tuʻu ia tātou i rāpaeʻau. Il dit, viens avec tes brebis. E mea au roa ʻoia te hōʻē tāna ra mau Je vais te montrer mes brebis. Tu vas pouvoir les paître. E tiʻa iā ʻoe i te haʻapaʻoraʻa ia rātou. Alors, tu croyais faire l'évangélisation ? Ah, je vais aller crier partout à Montréal. E tiʻa iā ʻoe e haere noa e poro te ʻevaneria. Ah, je vais te faire sentir l'odeur des brebis, moi. Nāʻu ia e fāriʻi iā ʻoe, ʻia hauʻa ʻoe i te auraʻa o teie nei mau māmoe. Et il a fait de Pierre un berger. E riro aʻera ʻo Petero i taua taime ra e tīaʻi māmoe. Voilà, c'était un pêcheur. E taʻata hara atoʻa teie. Et Dieu lui a dit, tu pêches du petit, hein ? Tu pêches des petits poissons. E tāiʻa ʻoe i teie nei mau iʻa naʻinaʻi roa. Je te ferai pêcheur d'hommes. Alléluia. Nō reira, faʻariro iā ʻoe i teie nei e taʻata ravaʻai i te vārua. Je vous assure, c'est amusant à ferrer les hommes, hein ? E te ʻoutou mea ʻoaʻoa roa i te haereraʻa e hī mai teie nei mau vārua. Parce qu'ils se débattent, hein ? Nō te mea haʻutiʻuti tō rātou. Vous connaissez dans vos maisons ? ʻUa ʻite ʻoutou i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. Ils se débattent, hein ? E mea pātoʻitoʻi tō rātou. Vous avez un plein pardon. E roaʻa iā ʻoutou te faʻaʻoreraʻa. Ne laissez pas le diable envoyer des flèches. Nō reira, te tiaporo, e haʻapaʻo mai ʻoia i tāna mau tiro. Et laissez les vieux souvenirs vous accuser. E parau mai ʻoia i teie mau nei ʻohipa tahito. Vous avez fait des erreurs. Vous avez fait des erreurs, vous en ferez encore. E rave noa ʻoutou te tahi mau hapa, e rave faʻahou ʻoutou. Et tout ça, c'est pour vous apprendre à dépendre de lui. Nō te mea rā, e haʻapiʻiraʻa te reira ia ʻoutou, ʻia ʻite ʻoutou tē vai ra te Atua. Parce qu'on est prompt à s'enorgueillir. E nō te mea, mea vitiviti roa tātou i te ʻīraʻa i te teʻoteʻo. Dans le secret avec ma femme, vous savez ce que je lui dis ? E roto i te mea moʻemoʻe o tāʻu nei vahine, te teʻoteʻo tāʻu parau atu iāna. Quand on rentre de la prédication, ʻIa hoʻi nei mai māua nā te mea aʻoraʻa. J'ai dit, tu vois, ma chérie, ʻUa ʻite ʻoe e tōʻu nei hoa here. Si tu vois que j'ai comme des plumes qui poussent, I te pae tē ʻite ra i te tahi mau huruhuru e tupu ra. Eh ben, tu les enlèves. Nō reira, tātara ʻoe i te reira. Parce qu'on est bien que dans les bras du Seigneur. E mahi au roa i te roto ia i te nau rima aroha o te Atua. Le Fils de l'homme a la capacité de pardonner tous les péchés. Te Tamaiti a te Atua tē vai ra iāna te mana i te faʻaʻoretiʻaraʻa i tā tātou mau hara. Et il y a une difficulté dans le cœur. Tē vai nei te fifi i roto i te hōhonuraʻa o te ʻāʻau. Afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a le pouvoir de pardonner les péchés. ʻIa ʻite rā ʻoutou i roto i te hōhonuraʻa o tō ʻoutou ʻāʻau te mana i te vai ra te Tamaiti a te Atua nō te faʻaʻoreraʻa i tā tātou mau hara atoʻa. Jésus montre un autre pouvoir. Tē faʻaʻite mai ra Ietu te tahi mana ʻē atu. Jésus se tourne vers le paralytique. E huru ia ra Ietu i teie nei hapepa. Afin que vous sachiez que je peux véritablement tout vous pardonner. Nō te ʻite rā ʻoutou e tiʻa iāʻu i te faʻaʻoreraʻa i tā ʻoutou mau hara tāʻatoʻa. Il dit au paralytique, lève-toi maintenant, prends ton lit et va dans ta maison. Parau ra taua hapepa ra, ʻa tiʻa i teie nei, ʻa rave tō roʻi, ʻa hoʻi tō ʻutuāfare. Et je voudrais vous dire que l'Église a le pouvoir de guérir les malades. Alléluia. E ʻoutou i te ʻĒtārētia tē vai ra te mana atoʻa nō te faʻaʻoreraʻa i te maʻi. J'aime beaucoup qu'on prie pour les malades. Mea au roa nāʻu ʻia pure ana nō te feiā maʻi. Mais j'aime beaucoup mieux les voir guéris. Mea au rā nāʻu i te ʻiteraʻa ia rātou ʻua ora tō rātou maʻi. Et ça, c'est une question de foi. Alléluia. Parau ia tō ʻoutou tiʻaturiraʻa. Celui qui croit en son nom ʻO tē tiʻaturi i tōna ra iʻoa. reçoit le pouvoir de devenir enfant de Dieu. ʻUa roaʻa ia iāna te mana te riroraʻa mai e tamariʻi nā te Atua. Et les enfants de Dieu sont relevés. E te mau tamariʻi atoʻa a te Atua e faʻatiʻahia rātou. Ils sont guéris. E faʻaorahia tō rātou mau maʻi. Ils ont une vie de prospérité. E ʻī rātou te hōʻē oraraʻa faufaʻa. C'est pas qu'ils aient énormément d'argent, c'est pas cette prospérité-là. ʻEiaha te rahiraʻa o te moni, e ʻere te reira. Mais c'est la prospérité de la paix. Alléluia. ʻOia te ʻīraʻa rātou i te hau. Je suis venu pour que mes brebis aient la paix. ʻUa haere mai au ʻia roaʻa i tāʻu nei mau taunana i te faʻaoaoa. Et combien nous avons besoin de vivre la guérison de nos malades. E roaʻa rātou i te faʻaoraraʻa o tō rātou mau maʻi. Il y a quelques mois en arrière, on a été en France avec Annie. E tau ʻāvaʻe i maʻiri aʻe nei, ʻua haere atu māua Annie i Farāni. Dans deux églises où on ne nous connaissait pas. I roto i nā piti ʻĒtārētia, ʻaore rātou i ʻite ia rāua. Même une église, une des églises où je prêchais pas, personne ne me connaissait. E ʻaita vau i aʻo aʻe nei i roto i taua ʻĒtārētia ra, ʻaita taʻata i ʻite ʻo vai rā vau. Et c'était la fête des mères en France. On devait partir avant l'heure. E ʻōroʻa te reira nā te mau metua vahine, e faʻatītā māua i te reva. Alors on dit, j'appelle un des responsables, je dis, excuse-moi, on va partir avant l'heure. E parau ra te tiʻahapa, e haere māua nā mua i te hora. Tu es libre, mon frère. ʻĀ, tiʻa mai rā tō ʻoe tau taeaʻe. On ferme pas les portes ici. ʻAita e tāpiri te puta i ʻō nei. Et alors qu'on partait, i te taime māua e haere ai, il y a un ancien qui a couru. E ʻauʻau mai nei te hōʻē tiatono. Il dit, arrête, arrête, arrête. Arrête, il me dit, je sais que tu es un pasteur. E faʻaea mai na ʻoe, ʻua ʻite vau e ʻorometua ʻoe. Et le Seigneur me montre, tu pars, tu étais un vieux marin, tu pars pour les îles. E te Fatu tē faʻaʻite mai iāʻu e taʻata horopahī ʻoe, e tē tere ʻoe i te mau motu. Et je prie pour toi parce que tu dois guérir les malades. E pure au nō ʻoe nō te mea e faʻaora ʻoe i te maʻi. Imposez les mains aux malades et guérissez-les. E tuʻu ʻoe i te rima i niʻa i taua mau taʻata ra, e faʻaora ʻoe i te maʻi i taua mau taʻata ra. Parce qu'il t'a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Nō te mea te Atua i hōroʻa mai iā ʻoe i te mana te riro i te tamariʻi ʻoe nā te Atua. E riro tātou i teie nei. Ce monde n'a pas besoin d'une église religieuse en plus. E teie nei ao, ʻaita e faufaʻa te hōʻē ʻĒtārētia. Ce monde a besoin du feu de l'esprit. Teie nei ao, hinaʻaro ʻoia i te auahi o te Vārua. Il y a plus de 100 textes dans cette Bible que j'ai devant moi. E hau atu 100 pāpaʻiraʻa i roto i teie puta i mua iāʻu nei. Où Jésus a guéri et délivré des captifs. Vāhi Ietu e faʻaora ai, e faʻatiʻa ai mau feiā i rūruhia. Il leur a pas demandé s'ils étaient beaux, s'ils étaient bien. ʻAita rā ʻoia i ui mea nehenehe ānei rātou, mea maitaʻi ānei rātou. Il était simplement plein de compassion. ʻĪ rā ʻoia i te aroha. À cause de leur souffrance. Nō te mea tē ue ra rātou. Quand un malheureux crie, ʻIa piʻi hua anaʻe te hōʻē taʻata. L'Éternel l'entend. E tē faʻaroʻo mai ra Iehova. Et il le délivre. E ʻoiʻoi ʻoia i te faʻaoraraʻa iāna. C'est une puissance déléguée. ʻO teie ia te hōʻē mana i hōroʻahia mai i tātou nei. Un pouvoir délégué. ʻO te hōʻē mana ʻo tei hōroʻahia mai. Que les gens ont besoin de réaliser. E riro te taʻata i te ʻite i te reira. Et tous les gens se sont réunis. E te mau taʻata atoʻa tē ruru. Et une crainte les a saisis. E ʻī aʻera rātou i te mataʻu. Et ils glorifiaient Dieu qui a donné aux hommes un tel pouvoir. E faʻahanahana aʻera rātou i te Atua, i hōroʻa mai ia rātou te tahi mana pūai. Nous n'avons pas le pouvoir de faire du cinéma comme à Hollywood. ʻAita e mana tō tātou, te haereraʻa e faʻariro ia tātou e mau taʻata cinéma, ā. Mais Dieu nous a donné le pouvoir de la foi. Terā te Atua i hōroʻa mai ia tātou te tahi mana nō tō tātou faʻaroʻo. Qui consiste à guérir les malades en son nom. I roto ia i te faʻaoraraʻa i te mau maʻi atoʻa i tōna ra iʻoa. À délivrer les captifs. I te faʻatiʻamāraʻa i te mau feiā i rūruhia. Et ensuite à faire la fête. E muri aʻe ra ia tātou i te faʻaʻoaʻoa. Vous voulez faire la fête ? Nā roto roa i te faʻaʻoaʻoa. Alors les malades, vous allez vous avancer. Ceux qui sont boiteux, ceux qui sont paralysés du cœur, ceux qui ne peuvent pas pardonner, qui ne reçoivent pas le pardon, vous allez vous avancer et on va faire la fête après que vous soyez guéris. Amen. Aleluia. Amen. Nō reira, e ʻoutou pāʻatoʻa, ʻia tiʻa mai ʻoutou e haere mai i mua, e faʻaʻoaʻoa tātou. Gloire à Dieu. Aleluia. Faʻahanahana i te Atua. J'avance devant. Moi, j'en ai assez dit. Maintenant, laissons le Saint-Esprit agir. Haere mai ʻoutou i mua nei, ʻo rave ia tātou parau. Et relever et guérir. Amen. E pure au nō ʻoutou. Alléluia. ʻIa ora tō ʻoutou maʻi, ʻia faʻatiʻamāhia ʻoutou. Nō reira, tē tiʻa mai.